con 14, 15 años empecé con el tema del bruxismo. Tengo problemas en las muelas, las tengo súper limadas, súper chiquititas. Se me pone la cara como muy cuadrada, se me marca mucho esta zona de aquí y con este tratamiento lo que hacemos también es afinar un poco la zona de la mandíbula. Esta es la contracción del músculo macetero, que es un músculo cuadradito que está aquí, encargado de la masticación. Muchas veces los pacientes, cuando en la noche apretan mucho la dentadura, lo que hacen es una hipertrofia. Lo que vamos a hacer es relajar un poquito para que ella evidentemente no tenga este desgaste de los dientes, que es muy importante también para la funcionalidad de la masticación.